Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Kaum Xyooj, zoo sab tshaj plaws. Hnub no kuv tau lus ntsib suav dlawg yom. Ces hnub no kuv yuav coj peb mus saib tas luam paj ntaub Hmoob zoo li cas no na. Lug tim no, lug kuv saib tim no tas nws zoo li cas. Muaj ntau ntau tus suav dlawg pum pum tas paj ntaub luam no na, tab sis mas lawv tsis tau pum qhov tas peb ua yuav ua li cas, yuav luam li cas, ua cas muaj tej tus yuav luam tau zoo nkauj luaj li, tab sis muaj tej tus yuav luam ho tsis tau zoo nkauj hab li ntawd na. Ces hnub no na, hnub no kuv yuav qha tawm rau peb suav dlawg has tas luam paj ntaub zoo li cas thiab nws puas nyuaj, nws puas yooj yim, los yog tias nws puas nyuaj rau tus neeg luam ntawd thiab. Nws zoo li ntawd na, ces tam sim no na yuav pib luam na, pib luam no. Qhov no ces hais tias daim ntawv nyob sab hauv, ua daim ntaub nyob sab saud no na. Ces qhov hais tias yog yus cov paj ntaub tsis yog tab no na yom, ces yog daim ntaub ces yuav tsum yog daim ntaub tawv zog ces nws hab zoo xaws. Ho yog hais tias koj daim ntaub nws yog cov ntaub phom phom no ces tsis zoo xaws li ntawd na. Ces nyob zoo kuv yuav muab cov qauv tiab rau peb saib los ntej hais tias cov no twb luam tau os, luam tau lawm na, ces muab rau peb sawv daws saib tas nws zoo nkauj li cas. Thiab muaj ntau ntau tus noog kuv has tas, ua mej cov tab luam li ko, yus ntxhua nws puas moog no na yom, ntxhua dlej ntxhua na, thiab ntxhua cav ntxhua na, ces nws puas moog cov xim no, thiab yus ntxhua ob peb zaug nws puas moog cov xim no kom nws tsis zoo nkauj no na yom. Tiam sis mas cov no nws ntxhua tau los nws yeej tsis moog li na, nyob kiag rau li no li os. Vim rau qhov has tas lub maiv ua ntawm no nws kub tshaj plaws na yom, 230 độ C na, ces nws kub tshaj plaws ces cov tshuaj no nws moog rau huv daim ntaub no ces yus ntxhua los nws yeej tsis puas li os na. Ces mej pom tau zoo zoo hais tias nws tus paj ntaub no nws tshiab tshaj plaws na, nws tshiab tshaj plaws li os. Cov xim dub los tshab, xim paj yeeb, xim lab, muaj txhua txhua xim mas zoo tshaj plaws na. Ces kuv yuav coj peb Kuv yuav coj peb mus saib cov, cov no yog cov, cov no cov paj ntaub na yom, cov no cov paj ntaub xav xaws tsho na. Cov paj ntaub xav xaws tsho no ces yeej thaum koj thiab kev los na yom, thaum koj thiab kev los design los ces nyuaj kawg thiab, nyuaj kawg thiab yuav kom koj txiav tau hauv hauv li no kuj yog ib qho tias yus twb yog tus keej keej thiab ua tau li no no na. Ces nws tshiab npaum no na, nej pom hais tias hauv xov tooj nws tshiab li cas ces sab nraum no nws tshiab kiag li ntawd. Zoo nkauj tas tas li cov no na. Kuv yog txiv neej tiam sis mas kuv xauj los xwb kuv yeej nyam kawg li na cov no na. Yuav tsum npim luam ntaub tias li no, ib tug nyob sab tom no, ib tug nyob sab tod li ntawd na yom, ces ob leeg yuav tsum sib tso hais tias yuav tsum hum na yom, hais tias ob leeg sib hu ib thawj no na, ces thaum tso li pem no los yuav tsum maj mam tso li no. Yog hais tias ob leeg nws tsis koom siab no ces tso ces daim ntaub piam na. Tab sis mas ob leeg tso li no ces yeej zoo kawg na. Ces mus rau sab hauv no, nej saib tias tim hauv no na ces daim ntaub hab daim ntawv yuav tshwm tim hauv no. Ces ntawm qhov no yog daim ntawv na, daim ntawv yuav lug, nyaj dlawb koj tso pem no, daim ntawv na, daim ntawv yuav lug lug rau ntawm no, yuav lug rov rau ntawm no, ho daim ntaub ces yuav mus no rau sab nrad, mej tos ib pliag seb na. Yuav tshwm ntawm no. Pib tshwm na, pib tshwm ces ntawm no ces ib tug nyob no thiab ib tug nyob sab tod ces ob leeg yuav tsum sib nqug, sib nqug kom tuav kiag li no. Cov zoo nkauj tas tas lauj. Peb qhov koob npaj luam ntaub ces nws zoo li no na, zoo nkauj tas tas tus qhov no na. Tus qhov no yog tus qhov txiv neej na, txiv neej hab muaj kam me tub me ntxhais tuaj si, muaj kam leej nam leej txiv tuaj si na, ces luam tau zoo nkauj tshaj plaws. Ok, lug kawg li no na, lug kawg li no ces tau ces qhov ntawm no nws rov cov ntawv rau no, ces thaum nws rov tag li no ces nws puv qhov no ces yus muab tshu tso rau pem no li ntawd na. Cov paj ntaub no mas tshab tas tas li lawm. Cov no xim paj yeeb no zoo nkauj, xim lab zoo nkauj, xim dub txhua xim zoo nkauj tshaj plaws. Ces yus saib li no, yus saib tias yooj yim thiab no tiam sis mas thaum yus design no yom, thaum thiab kev no na, yus thiab kev kiag saum yus lub maiv teev na ces nws thiaj yog qhov nyuaj. Qhov ntawm no ces ib qhov yooj yim zog lawm vim rau qhov tas yus ua hauj lwm tes taw xwb na yom, tsis ua hauj lwm twj haum na ces nws yooj yim rau yus lawm li ntawd na. Ntawm no yog qhua li xwb na yom, peb tus qhua no nyob sab Thaib teb, ces yog nws li lawm os ces peb yuav tsis tso tawm na. Cov paj ntaub no yog nws li ces yuav tsis tso tawm ces thaij me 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 ntsis li no rau sawv daws tau saib xwb. Yog hais tias muab thaij tawm no ces lwm tus yuav copy na yom, copy ces txoj kev naj lus mus tsis tau li ntawd na. Ces peb tsis thaij sawv daws seb, tiam sis mas kuv tus kheej kiag xwb mas ib ce txiv neej li no mas kuv yog xaws tau mas yeej zoo nkauj tshaj plaws li na.